Today's lesson. Colors. 颜色，颜色。Number 1. White. 白色，白色。Number 2. Black. 黑色，黑色。Number 3. Red. 红色，红色。Number 4. Blue. 蓝色，蓝色。Number 5. Green. 绿色，绿色。Number 6. Yellow. 黄色，黄色。Number 1. Gray. 灰色，灰色。Number 2. Purple. 紫色，紫色。Number 3. Pink. 粉色，粉色 or 粉红色。Number 4. Orange. 橙色，橙色。Number 5. Brown. 褐色，褐色。Number 6. Teal. 蓝绿色，蓝绿色。Number 1. Brown. 棕色，棕色。Number 2. Brown. 咖啡色，咖啡色。Number 3. Tan. 棕褐色，棕褐色。Number 4. Gold. 金色，金色。Number 5. Silver. 银色，银色。Number 6. Bronze. 骨头色，骨头色。Light and dark color. 浅色，深色。Light color. 浅色，浅色。Dark color. 深色，深色。Light blue. 浅蓝色，浅蓝色。Dark blue. 深蓝色，深蓝
色你喜欢什么颜色 What color do you like? 我喜欢